Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo, ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 20, mwai nĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi twĩthĩwa nake Teresia Mwende, na tiamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Katiba inakubalia kila mwananchi kuweza kuandamana. Kitu ambacho ni kibaya ni wakati wanaoandamana wanafanya fujo. Rose Museo na Joshua Kimilu kũvĩtũkana na mũsumbĩ ĩũlũ wa ũtwaĩĩsya wa maandamano Kenya. Kenya ni nchi ya watu wote. Hakuna Mkenya mdogo, hakuna Mkenya mkubwa, hakuna kabila ndogo, hakuna kabila kubwa. Spika Wetangula kũkũlya Akenya maleane na ũteti wa kĩ-mbaĩ na maithingĩlĩĩla ũũmwe wa nthĩ. Amekujiwa, amedisappear. Tukienda police station, hayuko, hapatikani. Tukiuliza OCPD, OCS, hawajui chochote. Yake pia imefungwa. Imefungwa, ameenda wapi? Ene nthĩ Mathare kũtwaĩĩsya maandamano mayasya ta ve mũtandĩthya ũteketwe nyara. Ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mwingĩ twĩ vaa Mĩtĩ Mũonza Katunga, nũndũ ngavana Wavinya watwathie lami, na ũmũnthĩ tũtwambĩĩsya twĩ matukũ 20. Na ekali ma Mĩtĩ Mũonza Masakũ kũtanĩa kwambĩlĩĩlw'a kwa ĩseso ya kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Mĩtĩ Mũonza nginya Ngolenĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũsiĩĩa mbanga sya lelũ ila siendee kũmina mathayũ ma andũ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya? Nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũsiĩĩa mbanga sya lelũ ila siendee kũmina mathayũ ma andũ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya? Ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwĩthwa tũyosa maũsũngĩo nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ.